магийна доцуш долу хӀуманаш хьадуьйцу хӀокхо кхидӀа киге. Иза النوم على البطن. Гай тӀехь вижина Ӏар. Ӏеламнах цу тӀехь меге ца меге аьлла висча бекъабелла. Нагахь санна цхьа цамгар бахьана долуш, я цхьа чӀогӀа наб ца кхеташ, цхьа иштта дацахь, вуьшта гай тӀехь вижар иза дика дац. وضع اليد اليسرى خلف الظهر متكئا عليها. Иштта цхьа букъ тӀехь Ӏаш хуьлу, куьг дахийтина, амма кера юкъ яьсса йолуш, цхьа куьйга тӀе а тевжина, разваьлла Ӏар. Иза мегаш дац. КхидӀа. الجلوس بين اثنين إلا بإذنهما. Ши стаг хиъна Ӏаш валахь, цаьршингара пурба доцуш, цхьа юкъаметте охьахаар. Цаьрша и шиъ дӀаса а къастош. Цхьаволчо цӀа до иза, мегар дац. И шиъ, масала, цхьана гӀуллакхан, балхан шайшинна цхьа хӀума дийца далахь, улле охьахиъна хила там бу. Цундела цаьршингара пурба доцуша, ши стаг уллехь хиъна Ӏаш валахь, и шиъ дӀаса а хилийна, цаьршинна юххе охьахаа мегар дац. أن يقام الرجل من مجلسه ويجلس فيه آخر. Иштта мегар дац цхьа стаг хиъна Ӏачуьра хьала а гӀаттийна, цуьнан меттана кхиниг охьахаа. Иза цхьа стаг сийсазвар ду. Амма ша, масала, цхьаъ жима ву, важа воккха валахь, я цхьа иштта цхьа лараме стаг валахь, иштта охьахаийта аьлла, иштта цхьа и ша хӀума ду, воккханиг лара веза. Иштта цхьатерра волу ши стаг цхьаъ хьала а гӀаттийна, важа охьа ма хаа вайна. الجلوس على القبر. Каш тӀе охьахаа мегар дац иштта. Каш тӀе охьахаар, иза хьарам ду. الشرب في فم السقاء. Мегар дац хи мала, со кхетарехь, цхьа чу а дуттуш. Цхьа лакхарийн чу а дуттуш, муха хир дара иза? الضرب في الوجه, юьхь тӀе тохар. Юьхь тӀе тохар мегар дац адаманна хьалха, атталгӀа акхарочунна а. Акхарочун юьхь иза сийлахь ю. Юьхь тӀе етта мегар дац акхарочун. ЖӀаьлина тоха мегар дац. Бежанна тоха мегар дац. Нагахь санна цунна ца тоьхча, са яхьахь, цхьа тӀехьа тухур ю ахь. Юьхь тӀе тоха мегаш дац я адаманна, я акхарочунна. Цу кепара цхьа юьхь тӀе етташ, буйнаш бетташ летарш, Ӏамадар, иза хьарам ду. Цу кепара и лета а леташ, иштта даьккхина долу даьхни, иза шадерриге хьарам ду. Цуьнах цунна беркат а хир дац, эхарт дийнахь и даьхни бахьана долуш цунна жоьжахати а хир ю, Дала ша геч ца дахь. Цу кепара беттах хӀума етташ летар иза хьарам ду, беттах хӀума етташ лийтина, даьккхина долу ахча а, гулдина долу даьхни хьарам ду, цуьнах цхьаьллиг цхьа пайда а бац. Ша иштта даьхни даьккхинехь, иза цуьнах дӀацӀанвала веза, ша тоба динехь. والله أعلم. كثرة الضحك, дукха велар. Цхьаверг хуьлу, цхьаволчун гӀиллакх хуьлу, цхьа амал хуьлу, цхьа инзаре даиман воьлуш, массо а хӀуманах воьлуш. Хьа-хьа-хьа, массо а хӀуманах хьан мел олучух, хьан мел гучух воьлуш, я забарш еш. Иза хьарам ду, иза мегар дац. Велар, забар яр, тӀаккха самукъадалар цуьнан шен доза ду, юьхьиг ю, йист ю. Даиман цхьатерра иштта хила мегар дац иштта. النزول وسط الطريق, некъа юкъахь сацар, иза а мегар дац. Иштта мегар дац бусалба стаг цхьа юьхь дуьхьал тӀех хьесто. أن يشير المسلم إلى أخيه بسلاح. Мегар дац иштта бусалба стаганна герз тӀе хьажо, забаренна. Нагахь санна бусалба стагана тӀе герз хьажадой забаренна, и тӀехьажийначула тӀера дӀадаккхалц неӀалт ду цунна олуш. Цундела я эцу кепара иштта мегар дац уьрсций яам яа, хӀинца цхьаволчо цхьа уьрсций хеда еш, юханехь урс шена тӀе хьежош яам ю. Иза а мегар дац. Уьрсций яам яа мегар дац, я уьрс, аттал я урс, я муьлха герз дуй, стаг вуьйш йолу хӀума ю, йолуш хуьлийла, я Ӏуттуш хуьлийла иза, башхо яц, иза и герз стаг вуьйш йолу хӀума эчиг тӀе хьажо мегар дац бусалба стагана. Цхьа вон хӀумаш ала мегаш йоцуш йолу хӀумаш. Уьш ар-рихь, мох. Масала, цхьа мох хьаькхча, цхьа волчо мохана цхьа вон хӀума олу. Мохана вон хӀума ала мегар дац. Ад-дахр, иштта хан а, цхьа волчо вон хан ю хӀара. Иштта-вуьштта дори дика хан ю хӀара, вон хан ю, хӀара хӀокху хенан неӀалт хуьлийла, кху хенахь со дуьнен чу ваьлла волу цхьа, шена тӀе цхьа бала беача, вухий къамел до. Иза а мегар дац. Ад-дик, нӀаьнан. НӀаьнан иштта вон хӀумаш ала мегар дац. Цхьа волчо нӀаьна кхайкхича, и лоьхку, я цунна цхьа вон хӀумаш дуьйцу. Муххале а нӀаьна кхайкхича доӀа дойла. ХӀунда аьлча хьадисехь деана ма-хиллара, нӀаьна кхойкхуш ю маликаш гича. Муххале а оцу хьолехь доӀа дойла ахьа, ахь доӀа дича, цигахь долу маликаша амин ала там бу хьуна, и амин алахь, хьан доӀан кхин Дала сиха жоп лур ду хьуна. Ал-амват, белларш, беллачарна ле а мегар дац. Беллачарна ле мегаш ца хилар, иза керстанехи ду, беллачарна ле мегарш дац, иза хьарам ду. Иза ша кхоччуш кхаьчча ваьлла. Цунна АллахӀ Дала хьукам дийр ду, шена дан дезаш долу нийса а деш, зуламе доцуш. Цундела беллачу нахана ма лойла. Амма кхин цхьа хӀума ду цигахь. Велларг цхьа зуламхо валахь, нахана зенаш деш, зулам деш, массарна нахала а ваьлла, вевзаш волуш, цхьаьллиг цхьана шеко яц цу тӀехь, и зуламхо хилла хилар, я и мушрик, я цхьа бидӀатхо хилла хилар, я цхьа муртад хилла хилар, шеко йоцуш ву и стаг, цунна ле мегар ду. Цо йина йолу Ӏамал йийца мегар ду. Цул совнаха йийца а еза нахана хоуьйтуш. Масала, Дала Къуръан чохь ФирӀавн инзаре дукха вуьйцу. Цо йина йолу харцо, цо дина долу зулам, цо лелийна долу къа. Иштта кхидӀа а. Иштта стаг вийца веза. Аьлча зуламхо, бусалба нахана, бусалба динна зе дина волу зуламхо вийца веза, дийна валахь, велла валахь. Иза муххале а вийцар дика ду. Вуьшта бусалба нах буй, уьш а бийца мегар дац вочу агӀор, беллехь, я дийна болуш а. Мин даваил хьасади байнал акъран. Шина стагана юкъахь долуш долу дика хӀуманаш, дарбанаш, цаьршинна юкъахь барт беш долу. Уьш ду ад-дуӀау ли ахихи би захрил гӀайби. Шен вешина букъ тӀехьашхула доӀа дар, цунна хууш доцуш. Масала, я АллахӀ, хӀокху сан вешина цӀе а йоккхуш, цунна дика дехьа, зерачух ларвехьа, аьтто бехьа, масала, хаьа хьуна цунна хӀун хила лууш, муьлххачу хӀуманна тӀе ваха гӀерташ, я цхьа бала балахь цуьнан, хӀун бала бу, хӀун гӀайгӀа ю. Иштта кхидӀа а доӀа до ахьа цунна, цуьнан аьтто бехьа, вочух ларвехьа олий. И доӀа дича иштта цул совнаха, ва лака мислу залик олий маликаш ду боху, доӀа деш, ахь цунна доьхург хьуна а хуьлийла аьлла. Цу кепара ахь хьайн вешина букъ тӀехьашхула доӀа деш далахьа, хьуна иза хуьлийла бохуша маликаш доӀа до аьлча, ахь хьайн вешина доьхург хьуна а хуьлуьйту Дала. محاولة التحبب لأخيه والسؤال عن حاله وحال أهله. Иштта бусалба нах хила безаш бу вовшийн дукха безаш, вовшийн хьал хоттуш, оьшург луш а. من أسباب دفع شر الحاسد. И хьагӀ, вай хьалха дийцира, и хьагӀ-ноша массо а хӀума хӀаллакдеш ду ахь деш дерг. ХьагӀ алсам мел йолу, мел лелайо. إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب, аьлла хьадисехь деана ма-хиллара. Варелаш, хьагӀнах ларлолаш, хьагӀно аша дина долу диканаш дуу шуна, цӀаро дечиг дагадарх терра аьлла. ЦӀаро мел йоккха хиларх, мел том хиларх туьппалг ягайо, дитт дагадо. Эчиг лаладо. Эцу кепара цӀаро ахь мел чӀогӀа йина хиларх Ӏамалш ягайо хьан, хӀаллакйой дӀайоху хьагӀно. Цундела боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагӀ ларъе, дӀаяккха. Ткъа эцу хьагӀнах ларвалар хӀун ду боху? الاستعاذة بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم олий доӀа до ахьа, хьайн цхьана бусалба стагеца хьагӀ хила дага ма диъна. تقوى الله تعالى, Делах кхерар алсам доккху аьлча, хьагӀ дика хӀума доций ма хаьий хьуна, цу стага хьуна дина хӀума дац, ахь цуьнца хьагӀ лело. Цундела хьайн дага цхьа хӀума ма диънехь, и стагеца хьагӀ лело, сиха أعوذ بالله من الشيطان الرجيم олахь.